Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джолдашла, Къауум радиогъа тынгылаучуланы тилеклери бла, Тюркде джашагъан джердешлерибизни юсюнден радиону фондундан бериуню къайтарабыз. Тюркде джашагъан къарачайлыланы саны, Аллахха шукур, асламды. Ала къарачай тилде таза сёлешедиле. Бизнича башха тилледен сёзлени къошмай. Кеслери да латин графика бла джазадыла. Ала кеслери миллетибизни адабиятын, адетин, намысын, ата-бабаларыбыздан эшитген хапарланы эсде тутуб, терен сакълайдыла. Бу сагъатда Тюркде къуру къарачайлыла джашагъан талай къарачай эл барды. Аладан эм биринчи чиллеханесини айтыргъа боллукъду. Алгъаракъ ол эл къуралгъанында анда 75 къарачай юйдеги джашай эди. Бу сагъатда аны саны азайгъанды. Хар ким шахар аралыкълагъа кёчюб кетгени амалтын, иелери болмагъан юйле аслам тюбейдиле. Бюгюнлюкде да анда миллетни къууанчы болса, аны Къарачайдача белгилейдиле. Дернек деген культура аралыкъларында хаманда уллу иш этилгенлей турады. Сабийлени джырларгъа, тепсерге юретедиле. Бизни джердешибиз, «Къарачай» деген джамагъат организацияны башчысы, Тюрк миллетлени ассамблеясыны вице-президенти Халкёчланы Хасан Тюркге талай кере барыб келгенди. Хаманда анда къарачайлыладан толу хапар билгенлей турады. Энди, багъалы радиогъа тынгылаучула, Хасанны Тюркде джолоучулукъда деген хапарын сизге тежейбиз. Тюрк къралгъа келиб тюшгенингден башлаб, ичинде къаллай бир айлансанг да, джюрегинг кёлтюрюледи, къанат битген кибик боласа, джанынг рахатлыкъ табады. Таусулмагъан сейир китабны окъуб баргъанча, оюм этер затны кёб кёресе. Хар заты аллай бир таб, ариу джарашхан, деменгили, берекетли къралды. Россия бла Тюрк къралны орталары бекден бек джараша, ангыламакълыкъ ортада экономика, культура байламлыкъла бек иги баргъанына да ол кёзден къараб адам къууанырчады. Анкарада кърал къуллукъчу Айджаякъгъа, белгили политик, бизнесмен Къоркъмазланы Хусаметдиннге, илмуда уллу дараджагъа джеталгъан Тохчукъланы Уфук бла Аппаланы Адылханнга, дагъыда бир къауум тюрк, къарачай адамлагъа тюбегенден сора, джумушларым бла Стамбулгъа барыргъа керек эдим. Ол джолоучулукъну артхаракъ къалдырыб, джууукъларыбыз джашагъан Чиллехане атлы къарачай элге къайта кетерге алландым. Тюркдеги къарачай эллени асламысы Коня бла Эскишехир вилайетледе, областла. Аланы барысындан иги узакъда, Токат джанында къуру эки гитче эл бардыла: Чиллехане бла Арпачы Къарачай. Кипкеланы Зареманы «Карачаево-балкарская диаспора в Турции» деген китабыны 75-чи бетинде Чиллехане элни юсюнден айтылады. Ол элни Къарт-Джуртдан чыкъгъан Халкёчланы Алиюх хаджи орнатханын. Тюркде къарачайлыла къалайда да эл орнатырдан алгъа кёб айланыб, иги сайлагъандыла тюшер джерлерин. Алиюх хаджи уа эски джуртун асыры бек тансыкълагъандан, тюз кенг джерлеге кёл салалмай, мийик тауланы ичинде, теренде, хар неси да тамам Къарт-Джуртха ушагъан джерни сайлаб тохтагъанды. Къобан ёзеннге ушаш къалын чегетли, къар таулу джерди. Уллу ёзен сууну аты Ешил Ырмакъды. Тазалыгъы, ариулугъу ючюн Джашил Къобан магъанада. Алайгъа джангы тюшген къарачайлыла ёзен сууну атына Къобан эл, эл орналгъан джерде къулакъ сууну атына уа Сес къол атагъандыла. Энди Тюркде къарачайлылада къонакъда болгъаныбызны айтайыкъ. Уллу тюрк къралны ичинде бир гитче къарачай къралчыкъча кёрюндю Чиллехане эли. Бютеу къралны ичинде, ара шахарында болсун, элде, къошда болсун, бирча джети санлы спутник телефонла бардыла да, къайсы автоматдан сюйсенг, тынч сёлешиб къояса телефон карт бла. Ол себебден джолда келе джетеме деб билдиргенлей келген эдим да, элни ортасында тюшюб салам бериб, Халкёчланы Апуну юйю къайдады деб соргъанымда, бир къарт: «Ай юйюнге, джаш, тюненели сау эл сени сакълайбыз. Халкёчден къалгъанла сеннге керек тюлмюле?» — деб, тюз чамы бла уялтды. Хар бириси кесини эртдеден бери кёралмай тургъан туугъан къарнашын кёргенча аллай бир тансыкълаб, къаты къучакъладыла. Хапарыбызны аллында айтханыбыз кибик, Чиллехане бла Арпачы Къарачай деб бу эки эл бютеу къалгъан къарачай элледен узакъгъа тюшгенлери себебли, 100 джылны ичинде была Кавказдан адам кёрмегенни орнунда тургъандыла. Сусабдан бек онгсуз болгъан адам сууну табса, сабыр ичалмагъанына ушата эдим сёлешгенлерин. Къарачайны асылы неди? Тамыры, ёзеги, ич магъанасы дегенча. Къарачайчылыкъны тутуругъу, магъанасы неди? Къарачайны тарих тамыры недеди? Дегенча сорууланы тизген эдиле джолдан бир тынчайтханларындан сора. Бу элде 13 тукъум джашайдыла. Гаталары, Къашакълары, Къоджакъ бла бирмидиле, башхамыдыла, аны ангылаталмадыла, Къашакълары дедиле. Андан сора Халкёчлери, Ахтаулары, Бижалары, Саркъытлары, Гаджалары, Ёртенлары, Къууатланы Имамлары деген атаулу, Джернеслары, Залийлери, Ёзденлары, Джагъайлары. Мен анда тургъан 4-5 кюнню ичинде кёб ушакъ этдик. Мындан Уллу Къарачайдан кетген адамла не хапарла айтхан эселе да, аууздан ауузгъа кёче, кёб затны сакълагъандыла. Гаталаны Камил эски джуртубуздан къыз алсам деген умуту бла джылы уллайгъанды. Ол былай хапар айтды: Мени атам Юсуф, аны атасы Элмырза, аны атасы Шонтукъ хаджи, Уллу Къарачайдан бери ол кёчгенди. Аны атасы Умар хаджи, аны атасы Мусса хаджи, аны атасы Таукъан. Шо, иги джаш, муну джазаргъа къолунга къагъыт, къалам алгъанынг бла, телефонуму да бир джаз. Тукъумубуздан болсун, башха къарачайлы болсун, бизге сёлешгеннге, бери келеме дегеннге бек къууанныкъбыз, деб. Камилни дагъыда тилеб, аманат салгъанланы телефонларын джазыб алгъанма, Къарачай радиогъа соргъанлагъа мында къалдырабыз. Ол бир тукъумланы излегенде быладан соруб табаргъа боллукъду. Айыб этмегиз, бир затны уа эсгертирге излейме. Джууугъум къарачайлы деген сылтау бла, къуру кесини энчи сатыуу ючюн барыб, къарачайча ала ангылар кибик таза сёлеширге да излемей, ала Къарачайдан хапар сорсала, «И къоюгъуз бу Къарачай деб тургъанны, биз миллетбизми сора? Андан эсе тюкенлени, базарланы бир кёргюзюгюз», — дегенле асыры кёбден Америкада, Тюркде, Сирияда, Орта Азияда Къарачайны кюсеб тургъан бек кёб адамны суутхандыла. Сатыу ючюн келген эсенг, къарачайчылыкъны былай сансыз эте эсенг, къонакъ юйге, отельге бар, деб алай да айтдыргъандыла. Гаталаны уллайгъан Мыкалай джаш эртдерек пенсиягъа чыкъгъанды. Уллу Къарачайдан юйленир умутун юзмегенлей, кесини къарт атасындан эшитиучю эски къарачай алгъышны айтыб тебреди. Алгъыш аякъ, бал аякъ, къолубузгъа алайыкъ, аузубузгъа салайыкъ, джарыкъ бетден къарайыкъ, къыйынлыкъдан кенгде къалайыкъ, дей келиб, биз мында фольклор китаблада окъуучу алгъышны азбар ариу айта келеди да, бизде мени сартын алкъын басмаланмагъан джерлери да тюбейдиле бираздан. Алыб келген келинибиз бутун буруб олтурсун, бутлай урчукъ толтурсун. Къайын атасына, анасына иги болса, игилик кёрсюн, аман болса, бурула, джылай олтурсун. Боза берген боз къой кютсюн, сыра берген сыйлы болсун, джалдан берген джардан кетсин. Джалдан сёзню соргъанымда, бозаны тюб чёкгенине суу къошханны богъанын айтыб ангылатдыла. Андан ары айтады алгъышын. Амин деген тилегин кёрсюн, амин демеген аман ёлсюн. Бизде джюрюген алгъышланы айта келгенден сора дагъыда къошады. Атларыбыз чабыучу болсун, итлерибиз къабыучу болсун, къызларыбыз къачыучу болсун. Былайгъа джетгенлей бютеу джашла бетлерин букъдургъа, «Амин, амин!» деб къычыра эдиле, дейди. Амин деген тилегин кёрсюн, амин демеген аман ёлсюн. Ышхайтыдан узалыб, Минги таугъа джеталмайма. Тёгерегимде марал кибик сыйдам къызла толуб турад. Аланы къоюб, тойдан кеталмайма. Айтырымы айтханма, мындан ары алгъыш эталмайма. Джаратхан Аллах къудретин берсин, тилегибизни къабыл кёрсюн. Амин. Бу алгъышны айтханы бла ызындан къошады, къалгъанла да шагъатлыкъ этедиле. Быллай алгъышла межису замандан къалыб, Тейри деген сёзню орнуна Аллаху Тагъаланы айтыб тюрлендирилгендиле. Ансы, къолунга не джумушакъ эсе да, хамыры эсиртирча заты богъанны алыб, Аллахыбыз харам этген зат бла аны кесинден тилек тилеген уллу джангылычды, дедиле. Ол гитче элни джарагъан уллу межгити барды. Хар уахты намазгъа беш кере иги кесек адам келеди. Эр киши болуб, юйюнде киши къалды болмаз дерча. Элни имамы Къууатладан, 18 джыл богъан джаш эди, медресени бошагъан, хафиз, сыйлы Къуранны толу азбар билген. Энди бир чамларын да айтайыкъ. Кютмесенг, ачдан ёле эселе, кютсенг, тойгъандан ёле эселе, деб. Элде бютеулей да 75 юйдеги джашагъанды эм уллу заманларында. Бюгюнлюкде деменгили юйле бошдула, иелери шахарлагъа кете. Элде джашагъанла 35-40 юйдеги чакълы болалла. Тюркдеги къарачайлыланы барысыны бир энчи ышанлары барды. Кёп окъугъан, онглу къуллукъда ишлеген, баш тутхан. Эм кёп тюбеген усталыкъгъа юч зат саналады: аскерде субай дейле, офицер, полиция бла дин къуллукъчу. Къралда къуллукълада тамам сейир этерча онглудула. Ёзге быланы барысын да унутдургъан аман затлары барды: кеч юйленнген бла аз сабий къурагъан. Ол зат бу элде да эсленеди. Джаш заманында къралны кёп джеринде ишлеп, пенсиягъа чыгъып, элин тансыкълап къайтхан адамладыла асламысы. Аланы да сабийлери, туудукълары область аралыкъ Токат шахарда интернатда окъуйдула, университетлеге кириу къолайлы болурча. Мен болуп, шабат ыйых кюннге деп алып келген эдиле сабийлерин. Биргеме мындан элтген китапларымда Кечерукъланы Байдыматны иш этип, тышындагъы къарачай сабийлеге атап, латин алфавит бла къарачай тилде джазылгъан китапларын бергенимде, бек къууанып окъуй элле. Уллу дуниядан юлюшлерин алып къайтхандан сора, пенсияда бош олтуруп туралмай, къанларында болгъан, сабийликден кёрюп тургъан ишлерин эте, кёп мал тутадыла, асламысына тууарланы. Тууарла барысы къара тюрсюнлю, таза къанлы, агъачлы малладыла. Бир джыллыкъ тананы багъасы 1000 долларды, саулукъ ийнек ортача 4000 долларды, этни килограммы 9 долларды къралда. Бу гитче элде уллу тууар сюрюу чыгъады. Алгъаракъда элни тууарчысы Саркъытладан бир чамчы киши болгъанды. «Аргъы сыртда зыка ханс кёпдю, анда кютме, къырыллыкъдыла», — дей тургъанлайыбызгъа: «Да быланы кютмесенг, ачдан ёле эселе, кютсенг, тойгъандан ёле эселе, мен не этерге керекме да?» — деп, ары бошлагъанды. Бир кюннге талай ийнек кёбюп ёлдюле, алай а барысына да боюнларын тартып, элге къуугъун этген эди, этлери да иги эдиле да, заран да кёрмедик, киши дауур да этмеди, чамы уа къалып кетгенди да, айтып кюлебиз, — дедиле. Бу элде адам кеси кёргюнчю ийнаннган къыйын болурча зат. Ичинде банк, больница, школ, лесхоз, интернет бардыла. Банкга къонакъгъа элтдиле. Тамадасы ол элчи къарачайлы джаш. Къарачайдан келгеними эшитгенлей, кеси джыйып тургъан тюрк, ингилиз тилледе талай бояулу, деменгили ишленнген картаны кёргюздю. Бюгюнледе билгисаяр дейдиле компьютерге. Билгисаяр бла салыннган Бюйюк Черкесия, Великая Черкесия магъанада деп, эки тенгизни ортасы алынып тургъан. «Бу керти былай эсе, Къарачай-Малкъарны джурту джокъмуду да сора?» — деп къыйналып сорду. Бу бир къауум бузукъчуланы сандыракълары болгъанын айтып ангылатдым. Ала да меннге былайчыгъы район аралыкъ маталлы болуп тургъанын тынч ангылатдыла. Ол ёзенде уллу кюрд элле кёпдюле. Къарачайлы банкирни да, ёнгелини да клиентлери ол эллени адамларыдыла. Тюркде кюрдла бла къралны арасы сууукъ, ышаннгысыз болгъаны кибик, къарачайлыланы айырып эркелетедиле. Османлы Тюркияны заманында тюрк тил арабдан, ирандан керексиз къошулгъан сёзле бла бузулгъанды. Тазалап, эски орнуна келтирирге керекди деген заманда Орта Азияны, Адыл, Уралны, Къырымны, Кавказны тюрк миллетлеринден къарап тюзетгендиле. Ёзге, эм таза, эм эски халда орта тюрк тилге джууукъгъа бизни тилибиз саналгъанын кёп джерде табып, тамам тутхучлу шагъатлыкъла келтирирге боллукъду. Кърал бизни миллетибизге ол къадар джылы кёз бла къарап ышаннганын къарачайлыла да хар тюрлю ишни юсюнде кертиликлери бла танытхандыла. Фабрикчи Мустафа. Тюркде джашаугъа таплыкъланы, джолоучугъа игиликлени хаман айтып турурчады. Чиллехане элчикде хар юйде газ, 100 каналлы телевизион, спутник телефон, исси, сууукъ суу бла хамам, элни хайт деген тюкенини юсюне хар эртден сайын район аралыкъдан автолавка тюкен, джангы кёгетлери зат бла. Мен алагъа сейирсине туруп кете тебирегенимде, алайыны автовокзалчыгъыны къарачай иеси «Чиллехане — Стамбул» деп къолума билет бергенинде, сагъыш этигиз, Тёбен Мара — Петербург дегенча билет, ол аллай бир затды. Мен аны чамгъа санап, чалкъычы джыйында Оюнчу акъсакъал балдыргъан къаура бла мант башха джазып берген джолоучу къагъытха ушатхан эдим. Кёп эркиши да, сабийле да ашыра чыкъдыла. Кёзлерибиз джибимей айырылалмадыкъ барыбыз да. Джан тамырларынг халыла юзюлгенча бир затды аллай айырылыу. Кёп джылланы джашап кете тебиресем да, аллай бир ангыларыкъ эдик бири-бирибизни, Аллаху Тагъала бурундан къаныбызгъа салып тургъан ангыны бирлигинден. Гитче автобусчукъ мени миндирип, Алмус деген район аралыкъгъа элтип, Билетим тюрленмегенлей, уллу автобусгъа Токатха, андан Стамбулгъа элтдиле. Халкёчланы Апуну жашы Мустафагъа не рейс бла, не заманда Стамбулда боллугъуму жолда автоматдан айтханымда, танг тюгел жарымай автобусдан тюшериме аллымы сакълап тура эди. Мустафа чиллеханеде ёсюп, анда школну бошап чыгъа кетгенди. Тюркдеги къарачай бизнесменлени къатында алкъын гитчечикге санайды кесин. 97-чи жыл КЧКУ-ну математика доценти Черкесланы Азнаур бла Измирде тюрк къурултайгъа барып, биринчи кере тюбешгеникде, Мустафаны заводунда 140 адам ишлей эди. Кеси да аллыбызгъа Ауди арба бла келген эди. Талай жылдан Стамбулдагъы тюрк дуниясыны тиширыуларыны къурултайына бизни фондубузгъа орунла берилип, Къарачай шахардагъы университетни педагогика кафедрасыны башчысы Джанибекланы Эльвира бла Черкесскеден Атайланы Алинаны ийгеникде, Мустафаны телефон номерин берип, къагъыт жазып ашыргъан эдик. Мустафа аланы алларына аэропортха барып, тюшер жерлерине жарашдырып, тилеклери бла Стамбулда бир аз жер-суу кёргюзгенди. Бу жол суу жангы Мерседес бла тюбеди, заводуна элтип да кёргюздю. Кючлю силкинип, ёсюп баргъанына къууанып, энди ишчилерини саны 400-ге жетгенин айтды. Не келсин, хончалары агъара башлагъанлыкъгъа, алкъын юйленмегенди. «Кавказдан алыргъа кёзюм къарайды да, заман табалмайма», — деди. Андагъы къарачайлыланы асламычады муну да халы. Бир кесекден эмекли дейдиле пенсиягъа. «Эмекли болсам, фабрикни сатаргъа эркинлигим боллукъду», — дейди Мустафа. Анда заводлагъа да фабрик дейдиле. Мен айтдым: «Сен миллионларынгы ахыратха элталмазса, Тюркде тукъумубуз юзлерге жете турады. Сен ишколик, трудоголикге айтадыла, сен ишколик болуп тургъанлыгъынга», — дегенимде, «Мен ишколик тюлме», — деп, кёлю бла ёпкеледи. Алай болса да, Россияда бир жерде болмагъанча сейирлик юйлери шайтанлагъа уя болуп, ол да ишге батып турады. «Жюрегими жылытхан, жаныма таянчакъ болгъан фабрик тюлдю, чиллеханеди. Ары барып, жаяулай таулагъа чыгъып олтуруп къайтмасам, кечинмей къалама. Стамбул сеннге-меннге да тенгди. Босагъанг бла озуп баргъаннга да кимсе, къайры бараса дерге ишинг жокъду. Чиллеханени уа эл ичи бла къой эсенг, жайлыкъларында, таулада да кеси элчибиз болмагъаннга, мында не ишлейсе деп соруучанбыз. Керти да, къарт журтну бир кесеги бери тюшгенча, энчи журтубузду чиллехане элибиз», — дейди. Стамбул шахардагъы Хожа Ахмет Ясави атлы фонд бла Тюрк дуниясыны тинтген фондда 94-чю жылдан бери биз Къарачайдан келечилик этип турабыз. Экиси да халкъла аралы деменгили журналларын анча жылдан бери хар ай сайын ийип, биз да жыйып турабыз. «Ясави» журналны редколлегиясына киргеним амалтын анда басмалана да турама. Экисине да къайтып, тансыкълашып, интервью берип, ызыма айланама Къарачайгъа. Былайда да Эресейде жашауубузгъа ушаталмагъан бир ишге сейир бола кетдим. Эки ыйыкъны алгъа Анкарада Ажаякъ алай айтхан эди: «Ызынга билет сатып алма, Стамбулда ол адрес бла кирип, авиакомпаниягъа, правительстводагъы Хурриет Эрсойдан мени билетими беригиз, атым, тукъумум былайды десенг, аллыкъса», — деген эди. Анкарада правительство юйню ичинде ол сёзле тутхучлу кёрюннгенликге, 12 миллионлукъ Стамбулгъа келгенимде, бизни Ажаякъ бир къарачай элде къызланы бирича бир зат, правительство мингле бла адамла ишлейле, кесиме кюлдюрюрмеми дегенча болгъан эдим. Ёзге ол къадар тул-тубан адам жюрюген авиакомпанияда билгисайарларына къарап, саугъа билетни берип къойгъан эдиле. Мындан ары жолгъа чыкъгъан заманымда уллу чемоданны толтуруп, бир къарачай китабым бар эди. Университетибизден, илму излем институтдан, авторладан саугъагъа берилген китапла. Андан да аллай бир ауур жюк саугъа китапла жыйып келдим. Анкарада къарачай тилде чыгъарылгъан къарачай адабиятны антологиясын, Тохчукъланы Уфукну къарачай тилде чыгъаргъан «Нарт сёзле» дегенча китапларын, тюрк тилде китапла бла журналла. Келтирген затларымы ичинде эм магъаналыгъа санагъаным «Концепция евразийства. Современная интерпретация» атлы илму документни Эресейни Илмула академиясы Тюрк къралгъа ийгенди. Муну тыйыншлы айтыргъа керекди. Эки сёз бла айтсакъ а, славян миллетле бла тюрк миллетлени бирлешлигин къураргъа, анга къошулургъа излеген миллетлени да чакъырыргъа деп, алайды магъанасы. Тюркде ол документни сау къралгъа сюйюмчюге санагъандыла. Эки уллу хоншу къралны араларында шохлукъ бегип баргъаны барыбыз да къууанырча ишди. Бири-бирибизден да кёп иги затха юренирге боллукъду. Тюркия Ёхтем Эркни баласы, кишиликни оюлмазлыкъ къаласы. Тюрк дуниягъа уллу къарнаш болдунг сен. Джаша, джашна ёмюрлюкге сау-эсен. Хей, Тюркия, хей, Тюркия, Тюркия. Баш бурсунла сени таба тюрк дуния. Чёпле башла баш бургъанча нюр кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Бир къанды бизни ана къаныбыз, тилибиз да бирди, бирди джаныбыз. Бир атады бизни уллу атабыз, бирлик болса, болмаз бизни хатабыз. Хей, Тюркия, хей, Тюркия, Тюркия. Баш бурсунла сени таба тюрк дуния. Чёпле башла баш бургъанча нюр кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Хей, Тюркия, Тюркия, Тюркия. Баш бурсунла сени таба тюрк дуния. Чёпле башла баш бургъанча нюр кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Эски кючюнг къайтып келсин санынга, къарнашларынг джыйылсынла джанынга. Рахатлыкъгъа юлгю болуп Тюркия, санга сыпас этсин саулай дуния. Хей, Тюркия, хей, Тюркия, Тюркия. Баш бурсунла сени таба тюрк дуния. Чёпле башла баш бургъанча нюр кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Хей, Тюркия, Тюркия, Тюркия. Баш бурсунла сени таба тюрк дуния. Чёпле башла баш бургъанча нюр кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Хей, Тюркия, Тюркия, Тюркия. Баш бурсунла сени таба тюрк дуния. Чёпле башла баш бургъанча нюр кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Хей, Тюркия, Тюркия, Тюркия. Баш бурсунла сени таба тюрк дуния. Чёпле башла баш бургъанча нюр кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Барыбыз да сау джетейик ол кюннге. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.